Halo guys, welcome to my YouTube channel. Hari ini aku mau makan mendoan crispy. Wow, panas guys. Mau tahu nggak betapa lezatnya ini mendoan crispy? Pernah makan mendoan nggak? Pernah kan? Masa orang Jogja nggak pernah makan? Katrok. Mau tahu nggak? Mau tahu? Ya udah, tunggu aja. Enak banget. Udah ngiler duluan gua. Bismillahirrahmanirrahim. Hmm. Hmm. Sedap guys. Panas guys. Ini baru aja digoreng, terus gua makan. Emang gua sih suka yang instan. Kok instan sih? Yang cepet kayak gitu loh guys. Sebentar ya guys. Ini kok kameranya kok muka gua kepotong. Kan cantik gua jadi kelihatan. Makan lagi ya. Hmm. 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 Sekarang lagi ya. Mantap sekali guys. Ini enaknya kalau dicocolin pakai saus, yang suka saus atau kecap. Ada juga yang langsung makan pakai cabai dalam bahasa Jawa lombok. Lombok ya guys. Ya udah guys, cukup sekian ya. Nih, aku memperkenalkan apa namanya, mendoan crispy. Jangan lupa tahu ini budayakan tempe. Nah, jangan terus sekarang udah zaman modern terus makannya western, tok men western, padahal gudeg Jogja ya gelem. Ya sudah ya guys, bye, thanks for watching. Jangan lupa subscribe, like and comment. Jangan lupa share juga ya. Thank you.